Dagbamba n-yɛri yaa ni buɣim yi yɛn nooi bia, wari n-daŋ doo gbahibu. Mani n-kuli do duu ŋɔ ni ka a yi din tila ti yɛli ma yaa ni a mini dooshee ni a ŋmanila taabu. Ka a guri m-paɣi so a. A ŋɔ ti yɛli ba shɛm ni ŋun kabi ka ni o bahi ni o bi bo paɣa pahi a zuɣu ni a ni tu o yɛlli. Shege goya ŋɔ a yi niŋdi shɛŋa ti ni baari keesi yɛltɔɣa la ti ni naari yɛltɔɣa a shee yi ni na yuusirila daadaa dini maa. Chaŋ sani maa ni, a daa kula yiŋɔ, a zabiri daa ŋmanila mɔchiri sɔɣisi. Ŋun ku shɛŋa chaŋ ti zaŋ sɔna ka o mali a zuɣu, ka n chaŋ daa ni nti baɣili a buɣichina ka o ŋmahi a nyinya, ka m bia zaŋ kpe duu nti pili a bɔɣilɔŋkɔbiri ka pili a tuuŋkɔbiri. Bɛ pula ni Dagbaŋ mi Dawaasi nyɛla buɣili. Yɛn taami suhudoo soli, a bi taari jɛndaa ni ku lan kpe buɣim ni. Chɛ ka o baŋ ya naan ʒiya ni paɣiba kuhiri ni n-tam ŋɔ kaman ka nyin chɛ ka gbubi ŋɔ. Niriba maa zuɣu ni o, o kam ku yɛn mali paɣa ka niŋdi bilim o yɛm kɔŋ. Yi kpɛrila, ni ʒi sanna ka o ti lan mɔmsiri la. O ʒi tuma ŋɔ maa yɛltɔɣa. Ti niŋ ka Naawuni pii bahi dunia zuɣu ni ti gbubi dunia maa. Paɣa mini shɛba ban zaandi bee zikiri bee Nagasaki bee yaɣiri bolli m mini ba yɛla kpɛri tab ni. Di ni tooi niŋmi ka a na bi goli a jaɣa mini tali zuɣu, di zuɣu ka a be yili ŋɔ ka bi kuli doo. Di zuɣu n yɛn yɛlimi, n yɛn yɛlimi ka lahi nabi jɛra ku paai maa ni ka chɛ o. Di bi ku ʒila ŋɔ n-nyɛ a ma paɣasarili, amaa n daa bɛ daa tu zaŋ a ma yili, bɛ daa zaŋ o pa nyubira zuɣu ka a ma nyee ku tooi kpi. N-tɛha yi bi mi yi ni labisi maa, man yi lan ya, bɛ ni pahi dɔɣite. Nsem Kuma 1 and 2 1 and 2 1 and 2. N Duuma Naawuni, n suhir a, ti ma gba laɣ shɛli ni yɛn dɔni ka zaŋ kuɣ n zuɣu ka so kana ti pahi ma ka m pii ti o ka bi lihi n nyaaŋa. Fara ʒi balli, di ʒi niŋgbuŋ kom, ba leeri ti bɔhi baŋ a nyɛ so. Fara chɔɣindi nira, a yɛn zahim daadam imaani. Nyin niŋ mali fara yi shihili nyaaŋa, ma nyiŋgoli gba di veedi baŋa, zuɣu n-niŋ zamba. Cham kaman daa ŋɔ ni ka a ti nya ban bi paai sakuɣili, bɛ bela tiŋa daa ni m-pari turi o. Nyari laɣiri n-kula ti dihiri bɛ paɣaba mini bɛ bihi. Fara zuɣu ŋun ku daaga ni daa hal ŋun ku nya ni nya. Amaa m mi ni ti yi zaŋ kum m-be yili ŋɔ ka mali gbinlirigu m-paɣi Naawuni. Ni soŋa ka yi waɣila li. Ʒaamani takahikahi yɛn yihili shee laɣifu mali nuu timbu dini. Laɣifu ka kpambali lee yɛlim ka ban yuo mi gari kɔbiga. Sakuɣili kpe takahi vali ni ka di ti ŋmanila baa ka ti wahi mahili. Baa yi bi gbaai wahi mahili, wahi mahili ŋun ni gbaai baa. O daa zaŋla o bigaŋ ti taɣi liɣiri buɣili ni ka di bi chaŋ shɛli ka bia takahi ti lahi diri o gari liɣiri takahi ni daa diri o shɛm. A yi dunia ŋɔ a ni beni ka ka liɣiri kaman tiŋgbɔŋ ŋɔ maa, Naawuni zuɣu nyin pa binshɛɣu ni buɣi kpiɣigu n-kul nya ka a be dunia ŋɔ ni. Zɔri di varisiri maa. Sinii ŋɔ nyɛla sakuɣili salinli. Bɛ duɣiri sinii ka zuhi sakuɣili di be wula? Balli o maŋmaŋ ti tam duɣu. Sakuɣili bi kpɛriti ziŋda, o bɔhindila saha kam. Dinzuɣu o yi kpe Dagbanli sɔŋ sinii ni, ninkura yɛrimi ni m-bo n-faaŋa Dagbanli mali nyɛvili. O yina ni tɛha waɣila sinii ka bolli baɣa yuli noo. 1 and 2. Din zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kuri gate 2 sambani maa ni. Aʒi Jumani be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni Ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, baɣa yuli noo 1 and 2. Sakuɣili nyɛla ninvuɣ maŋli, to amaa yi nya o sɔŋ shɛm ŋɔ maa, ninvuɣ biɛri ŋɔ maa bɛ tuma m-bala. Fara zuɣu ŋun ku daaga ni daa hal ŋun ku nya ni nya. Ganda Crystal Cinema. Ganda Crystal Cinema. N niŋdi ya gaafara n ti zo paɣiba. Zuŋɔ dabisili ŋɔ nyɛla Ipin ka yɛn zaŋ tin ya. N daa pun naai dabba yɛtɔɣa zuŋɔ ti yɛn kpela paɣiba yɛtɔɣa ni. Yɛtɔɣa ŋɔ nyɛla jojo domin anfaani daguli di je yɛli yaɣi. Ŋun dan niŋ o lan labina ka m bi bol o. Dagu suŋ da di maŋa ka zuŋɔ ka m be di puuni. M purimi ka be di puuni ka sokam mi. Dɛdɛɛdɛ, mani n-nyɛri Uhuru Land. M bi ŋmɛla nyɔɣu. N nyɛla bia ka siɣi lɔhi di puuni. To ti cheliya ka chaŋ nti nya bini ŋɔ. Ŋɔ maa, ti booni li mi tundra. Dindee yi niŋ ka a ka hips, a ka sakpaɣa, a ka gbuna. Ŋɔ maa di pala a yɛn yulimi ka a jira niŋ buu. A yi yuusi li. A puli yɛn labimi ka shape maa kana. A use a nyurili a puli yɛn tabili mi ka shape maa yina. A yɛn naɣimi shape ŋɔ yɛn benimi ka gbuna ŋɔ beni. Di zaɣ karili m-bɔŋɔ, di zaɣ bili mi m-bɔŋɔ. Ti naai din yɛltɔɣa shee a try yili mi nya ka saɣi paɣa n-kpe dabba ni ka yɛlli ŋmɛri taba ka bɛ buri taba arzuɣu. Ŋɔ maa yi nya li, di gba zaa ha di nyurimi ka nyɛ very nice pam. Di gba zaa nyɛla shape bini but di pa one company ti yim di yɛla ni. Ŋɔ ka ti booni yogurt. Di nyɛla paɣaba daashili bini n-ti paɣa. Din deegi niŋ ka a yi miri a yidana, o bi wumdi nyaɣisim. A yi miri a yidana, o bi understandira. O che a mi sɔŋ ka yi nti be pagɔra ni. Sista, ka baa mi n-nya a, ka bua n-nya a, daadam n-nya a. Bee pa shɛli a ni mali shɛli maa, ban be sambani ni maa kali. Mm-mm, di do duu kuhira, a daliri tim nyɛla ŋɔ. A yɛn dala yogurt ka da Wonderful Woman yogurt ni Wonderful Woman ni shiri ŋɔ ka a yɛn kpaai gabi taba m-blend li together n-niŋ gaɣ karili ni n-nyura. A yi yuusi li ka miri a yidana o miri paɣa, paɣa maa bi ŋmani paɣa. A mi yuusi li ka miri a yidana yaha shili kam din sɔɣi shee o yihili yɛla. Dan yi ti a min o sunsuuni zunsimli shee o yɛla li. Nyin dee yuusi li ka miri a yidana hal a yɛn o yim sambani ni ka o ku yi. A mi yuusi li ka miri o, o miri paɣa kam, paɣa maa ŋmanila boola. Sisari zaŋ a maŋ diɛm Naawuni nama ka a nya paɣa, ka tom nama ka yuua ka a niŋ amiriya ka nya amiriya paɣa. Nyin amiriya paɣa ka a bahi a maŋa ka sambani paɣa ʒiya. Naawuni zuɣu a paɣisarili m-be yoli. Paɣa dede paɣaba puuni ŋun gari shɛli ka o ni pun tam ti kunna boli kaya ka a mali bidirigu maa chɛ. A pɔri pam ni a bɔhi ma lala. A noli na zaɣ bihim, di zaɣ bihim ni a bɔhi ma lala. Ya ka a yina ti bɔhiri ma lala? Dunia lana, tihi ni mɔri lana, zuɣusaa ni tiŋ lana, naa n-dani nintam karigi ku diɛm nyɔhi. Diɛmdi ma, di chɛ ka n gariti luɣ shɛli polo ka a gariti nimaani. A wumya, ti chɛ ma! Simi Okirekire. Nyini, a yi tindi ma, a yi chɛ ka n nɔri shɛli polo ka a nɔri nimaani. A yi tindi ma ni tooi tia ka zaɣ shɛli. Suliga. Suliga. Pa zuɣusaa ka lihiri tiŋa. Oi m ba ni m paɣa zomma na m-bɔɣu oi a ni yɛli ma ni n cham ti ŋma kɔb shɛli maa oi m ba ni m paɣa ka kɔb ŋmarili m-bala kɔb daa n-nyɛ li kɔb daa oi m ba ni m paɣa zomma na m-bɔɣu zomma na m-bɔɣu oi M bari m paɣa ŋun garim mi na zaa n yɛli ma ni n di ŋmani nimdi ŋɔ ŋun garim mi na zaa. Nyinyahlana, ban be saa zuɣu ka bɛ di ma be tiŋa. Shɛli yɛtɔɣa shɛli a ni jɛri tiri ma maa. Wai! Wai! So n-be ya ŋɔ n-ni tooi gari ma. Naa Gbewaa pa kpaŋ, siɣiri ni tɔbu lan pa kpaŋ, gbuɣinli pa kpaŋ, nyinyari lan pa kpaŋ. Nyinyahlana. So ku tooi ŋɔ ma ya ŋɔ tiŋgbani ni. Suliga! N nini n-taɣ a, ka n tim a. So n-yɛn chɛmi ka a baŋ. A yi tim suligu ni o zaŋ ti gbaai na, ka o gam kuna, a vuɣirila o nyinyahi, ka o viɛɣu ka di kuui daɣili o yi gbi kum. A sa tim o, o ni kaai gili dunia n-nya nim balli gbaai na ti taɣi, ka a ŋubi ka ti o kɔba. Suliga, ban be saazuɣu ka bɛ jilima be tiŋa. Ka ti yaannim maa ka chɛ m-paŋ ma. M bari m paɣa, shɛli nyɛla bia maa, shɛli a nyɔɣu mi. Shɛtu binshɛɣu n-ka Dagbaŋ n-varisiri ma ni, Naa n-dani pa kpaŋ. Naa n-dani pa kpaŋ. Andan jɛŋgbariga. Andan jɛŋgbariga. Jɛŋgbari laɣim puuni baɣa yuli ka andan kani. Bɛ ni chɛmi ka bo andan shee. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Suhuri ni tɔbu lan pa kpaŋ. Mani dunia lan pa kpaŋ. Gbuɣinli m-pa kpaŋ. Nyinyari lana, mani m-bala. Ni chɛ ka bɛ baŋ ni so kani. So n-kani. Jɛŋgbari bɔbigu laɣim puuni baɣa yuli ka andan kani. Suliga bin biɛm bia m ma ni zaŋdi fabila shɛli n-zaŋ taai ŋɔ. Lala bia maa, o lula sheeji n-lu daanduuri wa n-lu tabili. O bi mi o ni pili shɛli, o mi bi yɛn baŋ o ni yɛn bahi ni shɛli. M ma, ka m bɔri ni a kpɛma hal bia maa o mini n yidana, a ni tooi kpuɣi ba di kama yɛlimuɣisa. Moshi! Dama dundɔŋ maa di leela bingbaarigu n-zaŋ ti man Moshi. Ʒi wulli zuɣu ka ŋmarili mini o paɣa bia yɛn ka ʒiya. A mi ni be yoma ni mani maa, m malila soli. Di so ka n kana ni n ti gbaagi a gbali ni ka a tum a tuma, ka mooi buɣim ka chɛ ma. Diri yi ni daa paai ma, n daa bi zaɣisi. Di paala yi zaɣ yino kam. Diri yi ni daa paai Simaani, o daa zomi kuli o ba yili n-yaba sibilim ban damda, buɣiliŋkɔro ban yoli yɔri bin kafiri. Ka o daa zaŋ li ti o ka yɛl o ni o be o yoma ni o yi ti bɔr o, o ni bol o. Di zuɣu ka yɛn yi zaɣ yino kam diɛma yoma. Moshi zaŋ o fabila ti ma. Yi zaɣ yino kam wum li. Di zuɣu ka n yɛn yɛli ya, sɔri tiri gbini. Ŋun kam tiri gbini o nyama, o nyama. Ya paɣa, pahi n suɣulo, pahi n suɣulo. Diribili gaŋ maa kpalim. N yi zaŋ o na m nyɛvili bala ka ti ti ni. Yaɣa n yɛn kpi. Yi ni daa yɛn zaŋ n yi dan na, n daa bi zaŋ na, amaa ŋɔ maa yi yi n ka kusiɣira, n ka dakabira. Hey! Zawaye ti zawa m-bɔŋɔ, ti zawaye ti zawa m-bɔŋɔ. Ka kurigu yi kpuhi o gungɔmbila, ŋun lee nya a, ŋun lee nya a ka a be o yoma, shee a dahi maa gbali ni. M bari paɣa. Di zuɣu di ti labi nyaaŋa. Ya! M bari paɣa. Ya! Ka daa dam o boli ti la bila yoli ti ni nyɛla yoli tabo ti di ni zaŋ ti bihi n-chɔɣi ka yin ti yɛn ni bia gaŋ kalima ni ya paɣa chɛli bia ka bia gaŋ maa ti nyɛ O paɣila bɔhigu. bila bila yoli nyɛ tiri N kala ŋun yɛn. Chɛlo! O ka niŋdi li. So ku tooi yiɣisi n-zaligu. Damo, di ku ti nyiri suya. Ka zaŋ a gbini kɔɣu. Naa ti kpa kpaa. Ya paɣa, di pala n yɛn kuhi la yi nyiri zuya ka zaŋ n gbaŋ kɔɣu chaŋ ti kpa kpaa. Ka la niŋ li. Ka la niŋdi li. Ya paɣa, sɔŋ ma. Ya paɣa. Shɛli a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, ti ti ka n zaandi zaligu ka a yiɣisiri li. Ka nyini n-nyɛ piligu bɛ pun niŋ maa, taba maa niŋmi ka di ti paagi maa, shee ka a gba niŋ di ni tu shɛm. Sakurili yi kuhi, sagondi ni nyɛmdimi, n ni nyɛmmi ka n ʒee maa, a chɛ ka n ni sɔhi n-yɛn kpi a ni baŋ binshɛɣu din yɛn pii ka daa. Nakarigu bɔbʒiɛna paɣa tiŋgbana ayi dali o ni chɛ bɔbiri yɛla o yɛla ka bɛ yi wum ka gbaai zɔbu. Nimbie chɛli o nimbie chɛndi ka nyɛ o ka la. Simli! Simli! Simli nyama. A nyɛ yiŋɔ nim maa. A nya bɛ ni niŋdi binshɛɣu maa? Chama, faam bidibigi maa bahi. Bɛ yɛn bol o la yoli. Bɛ lihiya ka o sa nyɛla sɔhibiɛɣu nira. O sa yɛn ti faarimi bahira, zamani nira sa yɛn ti nya o. Cham ti faag o bahi. Di chɛ o kpalim yoli. A wumya? Zaŋmi n gbaŋ. Cham ni mani, cham ni n shia. Lala zuɣu ka n taɣisa maa. Cham ni n niɣi maa. Simli, o kirekire. Bɔŋ Yi yɛn yi yɛn chanila nyaaŋa, n yɛn doli ya mi ni nyaaŋa, ka yi mi yi zaŋla yi tooni, tooni ka n yɛn zaŋ doli ya. Kpamiya nudirigu polo m mini ya m-bala. M bi yɛn chɛn ya ka di ti ŋmani n zɔrila dabiɛm. N chɛn ya yuugi ni wula ka miri ya. Chama! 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 Bɔ niŋsim bala? A ni niŋdi niŋsim shɛm a yiŋnim ni zu a na. A bi mi ni ninvuɣ biɛɣu nyaa. Yaa niŋsim maa di tabi ninvuɣ Yaa bi biɛtali. wum Dagbamba ni yɛli ni ninvuɣ biɛɣu n-kariti o kpee naba tɛriŋa ni maa. Ni yɛri shɛli maa a di ka tiba ka ka nina, a naan ku wum li. Ti mɔɔ wuhi ni nimbiɛɣu nyaa di chaŋ n-sɔɣiri a a gbini ka a bɔri ni a vii li. Yaa di chaŋ n-sɔɣiri a gbini ka a bɔri ni a vii li. A bi wum Naa Andansiɣili maŋmaŋ ni yɛli ni ka kpiri deli kuma zaŋ gu maŋ paɣ bia. N yɛn nɔrimi. Ya ka mi ni nɔri binshɛɣu zuɣu maa, ka chani balim, ka mi ni chani binshɛɣu zuɣu balim maa. Ŋmaligi n-kpe. Bɔbʒiɛna. Chama di chaŋ zaŋ suhuyiɣisili yɛla. Yaa bɔrimi ni n yɛla shɛli. M bɔhi a mi, ihihi, dama. Di saɣiya. To di chaŋ n-labiti a daashili ka a bɔri ni n chili. Ŋmaligi ma! Ni wula? A bi baŋ ni m baŋ ya? Noombila ŋun yiɣimi tam di yabili zuɣu. Ya ka ti a ni o yiɣim maa, ashe tiŋgbani ni ka o na zaya maa. Bɔbʒiɛna paɣa tiŋgbana ayi dali, o ni chɛ bɔbiri yɛla. Yi yɛn niŋ yi yɛn niŋ shɛm maa. N yɛn suhila noli yi sani. Dɔɣim ni biɛri puli la zuɣu, n di bi bɔri ni m beni ka tuma maa tum. N di bɔrimi ni n suhi noli yi sani ka labi yiŋa ka tuma maa naan tum. Di viɛla di ka yɛlimuɣisirili shɛli nyin ni tooi chaŋ ka A chɛ tooi nti ti chaŋ. din kpalim kpanila tinim sani. Ɛɛn. Chaŋ ka chɛ. M ma, m bi mi ni be shɛli maa. M ma, Chiama! Nyin ti yɛn baŋ a ni be shɛli maa. Daa pahila a tab zuɣu. Ka nyini nya piligu pɔi ka a ti yɛn baŋ a ni be shɛli. Daa pahila a tab. Ka nyini nya piligu, ka nyini lee nya bahigu. Di zuɣu di chɛ ka a suhu sɔhira. N yoli mi mali kpam. Shɛtu din beni di bee n-ku o. Ti bɛn shu. Ti yɛn chɛmi ka tia. Tia din saɣi tia n-za yɔɣu ŋɔ ni ŋɔ ka di kana nti marigu. Bee kuɣili din saɣi kuɣili ka ti lihiri li ka so bi nyari li ŋɔ ka kuɣili maa kana nti marigu. Moshi! Moshi kani! Moshi kani! Moshi kani! Moshi! Moshi moshi! Moshi moshi! Moshi moshi! Moshi! Simli luti bia luti o yɛla ka bi wum ka gbaai zɔbu yuŋ chandigu asiba daarigu. A ŋmari shiri pam ka daa nyinim be yiŋɔ n-zo nambɔɣu ti nyaŋ sokam. Nyini n-zo nambɔɣu ti nyaŋ sokam. Kai! Ban be saazu ka bɛ di ma be tiŋa, din dam tooni ni dam nyaaŋa. A ni baŋ ni a dila paɣ nyin kum o. Bɛ barika zanda, o kirekire. Din dam tooni ni dam nyaaŋa, wuntaŋ ni yiɣirigu. Nasara a ŋmani jɛma pam. Ma, man din wurimmi. Ma hankali yi dunia ka yaani. Bɔzuɣu ma n zahimla zahimli ka a mini a taba ka yi yɛn di nyɛvili. Nasara bia noli yaɣi chokoti, a mali naŋgban yoli. A ni nya a yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a ti di ti lan yina a noli ni wurim maa. Bia bi mali naŋgban shɛli a mali maa, bia noli di saɣisiri o mi. Chama! M ma, ka di yi zahim zahimli man di yɛla. Chama, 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 chama. Chama! Bia noli saɣisiri o mi. Yiɣisima! A di bi guli ka n kpɛri na. Chama! Bia noli saɣisiri o mi. Chama, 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 chama. Chama, chama. Oi! N paɣiya, di nyɛla zahindi ka oi! Di shiri nyɛla suliga ni ni niŋ binshɛɣu ŋɔ, di bi niŋ yɛlimaŋli. Naawuni ti ma nasara, yi ŋɔ tiŋgbana zani n nyaaŋa. Oi! Tiŋgbana zanimiya n nyaaŋa. Buɣili chaachi zanimiya n nyaaŋa. Oi! Suhu paligi, n nyɛ suhudoo, n nyɛ suhudoo, yi ŋɔ tiŋgbana zani n nyaaŋa. Buɣili chaachi. Bakobili, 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 badoni, badoni. A mini m ma n be yiŋɔ n tumdi tuun shɛŋa shɛŋa. Di zara mali ti ti bee mali ka n di bee wula nyɛ a yuli maa? Pa ti ti. N bɔrimi ni n yɛli a nyɛ nyini eh? A pɔri pam a pɔri pam ni a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa bɔhimi a taba. Oi ŋun ka a nyɛ zara nyaaŋa ka diri ka diri fiila shɛli a ni diri. Ŋuni a gaʒiya a kpɛma a naa a gaʒiya ŋun nyɛ a nyɛvili o bɛn yiŋa ma mi tu o hali n-ti darigi o zabiri. A mini ma ni tum man chuuta shɛli man ku tooi tam li. Bahi yɛma ka n tihigi. Nyini ka a zaŋ a maŋ pahi o zuɣu bahi yɛma ka n tihigi. M mini ban yiɣisina zaa bɛ nyɛ ni bɛ zani a mini m ma. Gbaagi n biɛhigu kam n yili ninvuɣ biɛri. Mani sara, a ni nya so n-yuri damdi tiŋgbani ni maa, man ŋuna yɛn tuui mi hal nti daag o biɛɣu. A nya n taɣi ma sochira ŋɔ zuɣu n-yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ɛɛh? A ti ma ti niŋ tab shee soli ŋɔ zuɣu. Bɔbu ka bɛ yɛl a, a nini bi. Suliga, nyinyahlana. Suliga, ban be saazu ka bɛ di ma be tiŋa. Noonsi baangi nyɛla noonga, ka kunduna baansi nyɛ kundu, ka ti di sulisi ka ti baangi nyɛ niriba. A di bi niŋ bini ŋɔ, n pun naai kula kuɣa, m mi di pala ŋun yɛn tiri ka daani. Oi, mali ti ti, a di bi niŋ mali ti ti lala, Naawuni zuɣu a di pala a lala a kpambi. Kuɣa bɛ ti chaŋ ninsalinim nini lala. Shɛm ti yihi o na ka o baŋ ni m bi yɛn ti o yoma balle o ti bɔhi o maligu yɛla. Shɛm ti yihi o na. Nyini maa yɛn daa tibili kpɛma n niŋ a la ŋɔ maa ni di lee saɣisigu n-taai di zuɣu ka n niŋ a lala maa. Sɔbiɛɣu a lan yɛn yɛli n ʒiʒiini kpee yɛtɔɣa ka a baŋ o yɛlibu. A ni baŋ shɛm maa di viɛla, a ni baŋ shɛm maa di viɛla, di viɛli viɛnyɛliŋ amaa tibisa n-lɛhi ka naai. A sa ti lee yɛli a ma kpee yɛtɔɣa joli, ha? A ni baŋ binshɛɣu n-yɛli. Ŋmaligi yi nimaani. Naa chama! Ka yaɣa lan chana. Ya! An ga chungwa ka di kpuɣi. A bi yaa ni a kpɛhira ban ka ka a kpuɣi ma. Ŋun tom baha. Kpuɣi ma. Maa malila nukpee. Kpuɣi ma a namda. A yi kuli a chaŋ a ni yɛli a taba. Oi! M ba ni m paɣa. Mani. Suliga. Mani nyɛ kpatindaringa. Shɛb nima mi ka m mali naba ayɔbu, ka shɛb nima ka m mali naba anahi, ka shɛb nima ka m mali dibanii, amaa man sani dibayi n-nyɛ li. Ka m mali kpiŋkpama, amaa n kpiŋkpaŋ maa di bela n gbinni. A ka kpahi ma, a ku baŋ ni m mali kpiŋkpaŋ. A ni tooi nya ma ka n yiɣira, ka a biɛhi n-je. Yaha kpiŋkpama yina ka n yiɣira, a ni mali kpahimbu ka lihi n gbini polo, a ni baŋ ni zana zana beni. Mani n-nyɛ kpatindaringa. Suliga! Timsim maa, kpaŋ maa mani ka a chaŋ li yuŋ ŋɔ. Tɔ n gumiya m-pa ni m paɣa. Ti ti tam. N gumiya. Ni chaŋ li m-pa ni m paɣa. Ni chaŋ li. Ti ti tam. Ni chaŋ li m-pa ni m paɣa. Chama! Ɛɛ ni chaŋ. Tɔ. Ban be saazu ka bɛ di ma be tiŋa. Akawu, paɣasara akawu, nachimba akawu. Goonje biɛɣu, o sabigila o ninni n-sabigi o puni ka o tuma sabigi. Yaanima, suliga n-tim ma na ni ni n gbaai ka ti kɔrigi ni n zaŋ naŋgban ʒili na n-ti suui ti yi tibili. Ni ni n-nyɛ gbaai ka ti kɔrigi. Mali ti ti ni dabisa ŋɔ ni ni o nahim ŋɔ pam, ka suligi ti ma na ni n ti zaŋ naŋgban ʒili n-ti tibili ni n ti ma lahibali shɛli din yɛn paligi o suhu, din yɛn paligi mani ŋɔ suhu ka n zaŋ chaŋ ti ti suliga. Adamu a nyɛ man goonje biɛɣu ya ŋɔ yi ti mo so je. Ya bi ti kɔŋ so ŋubbu. Goonje biɛɣu. Di so a nya goonje ni ʒiya maa ya? Bɔbigi zalila yili zuɣu. Di be goonje ni Di ka goonje ni Di zuɣu a nya man goonje m bela suligu kɔbili ni zuɣu. Amaa tuma ŋɔ bi saɣim ti ni. Goonje biɛɣu paɣa daŋɔ mani nyɛ akawu maa. Akawu. Dagbaŋ akawu. Dunia akawu. Paɣasara akawu. Bɛ ti mo so je mani n-toori. To. Baba maa naan wummi chaŋ nti yɛli ya ka di ti tum tuma. Mani, man yi ti gbaai bini n-zaŋ bini dihi o nyingoli ni, tuun yi nyɛ li, kpaŋ yi nyɛ li, dɔɣu yi nyɛ li, o bira suhim dunia yaha. Nachimba akawu. Baŋsim dunia. Mani nyɛ akawu maa. Di chaɣ dabiɛm mala. M-bo. A wumya, maa zaŋla ti niŋ ti nuu ni ka o nyɛ biɛɣu. Akawu. Mani m-baa. Ŋubili ʒiya ŋuna. O ŋubila ka luɣili nyina ni. M-bo. A wumya? N wumya. Sibili, o kire kire, bi barika Ni wahala, ni gogaliga, ni ŋmɛnzi, ni zɔri Naawuni. Paɣa damu ka suhupiɛlli pam. Ka wula ka a zaŋ chaŋ ti sɔŋ kuliga ni? To a nya a bidibigi maa yaa? Bɛ pala n dima la Naawuni. Bɛ zaŋ Dagbaŋ tima zaa n-ʒil o ni di ku o n-ŋma ʒiri. Luti bee luti. A dihi. Paɣididi paɣaba puuni paɣa paɣaba ŋmani tambuu paɣa viɛliga ma a mi ni n tuma Naawuni ka a tim pam bee dini n-nyɛ viɛlim maa niriba n mi na a tuma n-lee bi viɛla a tuma be. To a yi ni viɛla, ii, viɛlim maa m-be dini, m mi li. Ka n tuma be maa dini n-nyɛ dini. Ii, a mi ni yɛra shɛm. N jini n-kahigiri a nya bibil so ŋun mali zaɣ bihi ŋɔ, m ma, a yi bi niŋ saha, ŋuni nti yɛn yihi a zali ka dunia zaa nya a. Ka a lee saɣisiri ma ŋ-ŋɔ maa bee din ka a bɔri ka yɛri ŋɔ maa? Nyini n-dɔɣi ma. A yi kuli dɔɣi bia ka o zuɣu ti saɣisi a zuɣu, o gba mali yɛlimaŋ shɛli o ni yɛn yɛli ka a di. Ti wumya, n na yɛn yimi ka kana, chama. Chama maa yirimi garima. N lihiri dindali maa, Naawuni paai n-ti dindali maa. Ŋun yɛn yihi ma zali maa, n lihiri dindali. Ban be saazu ka bɛ di ma be tiŋa. Sirima, yaa kpɛna. Suliga. Nyinyahlana. Suliga yaaŋa suliga. Ban suŋ wuntaŋ ni ka bɛ ni lee kahigirila yuŋ. Ban lɛbi biri yaaŋa lee karigi tooni. Waɣirili bee waɣirili. Nhun. Yaɣa mali waɣirili ŋɔ chana. Mm, ya yaɣa mali o chana. Sambani kawana maa Sambani ni zaŋ n taɣi o lo nyaaŋa ŋɔ maa ka o di saɣim niriba kawana. Naa maŋmaŋa n daam yuŋ n yi kawaani na bi kpa yiɣi n ta bihi ka dundɔŋ ni ka daa tɛhi ni a ni lihiri o neen shɛli maa man bi lihi gbaag o. Yaa bɔri ni n yɛla ŋun bala. Naba ayi bini ka a gbubi maa, ya pa naba anahi. N da ka a yuŋ, n yi ka a bua, n ta ka a yiŋ bihi, n nahi ka a naba. Dina kpa a naba ni ku tooi kali shɛm, lala ka tinim ba mɔɔ ŋɔ ka ti tuuntumsa ku tooi kali. Di chɛ ka n chaɣ buɣim paai ba. Zuya lan gɔrila bɛn mali zuya ni, ka kpiŋkpama nim pa kpiŋkpama. Lala n-nyɛ li ka napɔŋ zaŋanima bɛ ni chani gɔhi ni ka shɛli. Napɔŋ zaŋa la ŋun niŋ kpara piibu n-kpe gɔhi ni ka o chandi yɛn gbiligirimi di ti chaŋ gbiligi zaŋ o na. Yaa zaŋ o na. Zaŋ o na. O chani kpe hal m bi ti a soli ni a yina yuŋ. A yi yina yuŋ, a ku lɔŋ o daa tabi maa ka bɛ saligi ka chɛ waazu ka suliya. Chama a suliga! Wulli yiŋga ka bihi mi be kum maa gbuni beni. Ninkura kaman ti ni bambɔŋɔ ŋɔ bani faari lala dini. Naa n-dari pa kpam, an da jɛŋgbariga. Jɛŋgbari bɔbigu laa puuni baɣa yuli ka an dani kani. N wɔbisila takahi fiɛbiga gbubi, mi zaŋli fiɛbi sokam n wa vi waa. Mi bi bɔri ni a ti be lala wa warigu maa ni. Lala zuɣu saɣiti ma ka biɛhigu mali. Yaa saɣiti ma ka biɛhigu mali. Nam viɛli pam a yi saɣi. N yaba. Ba. N kpɛm na ni ti bɔɣi. Ka a bɔɣi m paɣa. Dama o zaŋ o nuu kpɛhi yɛli, M mi bɔri ni a yihi li. Ti yiŋɔ suuga, dama o niŋsim maa n-ku lan boli o ya paɣa. Wula n-nyɛ o yiŋɔ, ka laa so ku tooi nya o. N yaba nyini ka m bɔhiri ŋɔ. N-chɛ ka o baŋ, chɛ ka o baŋ Moshi. O ni pa shɛli o baŋbu nyɛla din yɛn pahi o tooni ti o. Chɛ ka o baŋ. Zaɣ kura yi diri fiila ka bia kana nti garigi yɛtɔɣ shɛli din bi tuya, to a la a yɛn yaa ni o yiɣisi ma ka ti Moshi! ti alizama. Moshi! Nyin yɛn yiɣisi, Maa ŋuni yɛn yiɣisi yi. yiɣisi? Yaa yiɣisi yi ka chɛ Ka di wuhi ni wula? A paɣa n-nyɛ ma bee a paɣa n-nyɛ o? Ka di wuhi wula? Moshi! To mani yi yiɣisi ka chɛ simli, di saha di wuhiri binshɛɣu ni ku yiɣisi. Dama ni tɛhiri shɛm maa, di ku tooi niŋ lala. Di zuɣu simli n-nyɛ ŋun yɛn yiɣisi ka ni mani. A sula yili ŋɔ ka n su yili ŋɔ. A baŋya ni man su yili ŋɔ ŋuna. Moshi, mani n-su yili ŋɔ bee nyini n-su yili ŋɔ? Nyini n-su ka n su. Dama bɛ yi kpɛna yili ŋɔ, bɛ yi kpɛna yili ŋɔ, bɛ yi bi puhi ma, mani ka bɛ yɛn puhi ka bɔhi a yɛla. To, Moshi, teema ni dakuɣuri ayi yi be daaŋa ni n-zaɣisi ni di ku di buɣim bee n-zaɣisi ni buɣim ku di li ka niŋdi nyɔhi, yi kpa n-daa n-yɛn ti deei li. N wariwari li ka di naai. Zaɣ kura daa zama n-nya ka bibila ka o kana ti teegi o noli ʒiya ka a shina. N yaba, ni a dariza, ka a yɛli m paɣa ni o baŋ ni paɣa n-nyɛ o, o ni yɛli ka tiri ma la, o lan niŋ ma, ka n chɛ ka o baŋ ni paɣiba gari a taba. Nyini a paɣa ka a biɛhi sansaya, man lana lumi maa ka n ʒiya ŋɔ. Bɛ zuɣu zaŋ a bihi sara ʒiya ka n zaŋ n lan luma zali. Wula ka n daa yɛli bia ŋɔ yɛtɔɣa? A daa yɛli ma, A daba ala, a daba ala ka a yɛn mɔti. Oi! Ma din ka n daa yɛli, man ni bɔri shɛm, man di bɔri ni a chɛ ka suligu kana nti nyɛla ti bɔba ni do kpɛŋ ŋɔ, man di bi bɔri ni bɛ nya bia ŋɔ suligu. Ti bɔri ni bia maa baŋ ni bini din yili zuɣusaa ni din be tiŋgbani ni dii pa tinima. So kani bia ŋɔ o noli ni zaɣ bihi ka o kpɛhi ti nini. Oi! A ŋɔ ka nyini fɔndoya ka kuɣili ŋɔ. A zaa maa m-bala. A zaa a baŋ ni paɣa nya nyɛ yiɣisiba. Yiɣisiba! A bɔbi ti pam wula? Damu, n bɔrimi ni n yɛla ni binshɛɣu din waligiri bia mini ninkurigu taanchili bɔbiri la. A baŋ ni paɣa nya nyɛ yiɣisima. Bɔbʒiɛna, cheche gbuni simli. Ban be saazu ka bɛ dimba be tiŋa. N yaba, dabiɛm gbaai ma pam. Niŋsim shɛli ni nya maa, n yaba, bɛ nyaŋ ma. Hmm. Man tiŋ naa zuu. Kuntɔbu naa yaaŋa. Gundɔ naa yaaŋa. A labisibu nyɛla ba ku nyaŋa. Sooŋa malila tiba ka kpakpili mali tiba. Amaa bɛ yi ti yɛri tiba nima, bɛ tamla kpakpili yɛla. N teerami, ya kpakpili ka yaaŋa kpabiri bia. O mi ka nuu din ni vooi bia nuu ni, amaa kpakpili lɛɣu bi kum ni ma kum. Ya kpakpili lɛɣu bi kum ni ma kum. Ban kpabiri yaansi zuɣu ni kuli yɛn gam shɛm, laa ka kpakpili lee gba gamda.